An baton han imo problema. Karamdan nga nagahatag hin mga sagdon para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubug-atan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gud la ha imo. An baton han imo problema. Nadangat ha iyo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto ha alas 10 hiton gab-i. Tikang ha Lunes ngadto ha Sabado. An baton han imo problema. Maupay nga gab-i ha inyo tanan, mga kasangkayan. Welcome kamo na liwat han aton bag-o nga episode han Baton han Imo Problema. Ini hi Kuya Joel. Ini Ate Rebecca, maupay nga gab-i ha iyo nga tanan, mga kasangkayan namon. Maupay nga gab-i ha imo, Ate Bec. Nagtitikahusay ka gud la. Salamat. Nagtitikagwapo ka gihap, Pastor. Happy Pastor's Day, Pastor's Month, Pastor. Oo, salamat. By the way, yana nga bulan, amo yana an bulan han mga pastor sa bug-os nga kalibutan. So, Pastors Month. Appreciation Month yana. So, sanglit, papasalamat kami nga may-ada kami higayon nga makapaangbit ha iyo han mga pulong han Dios. So, pangumusta dayon kita han aton mga kasangkayan nga yana pa la nag-tune in, nga aada ha ira mga tagsa nga panimalay. Hinaot unta nga aada kamo ha maupay nga kahimtang. So, good evening ha tanan nga mga teachers, labi na ha Tanauan National High School. An aton maabtik nga principal, hi Sir Michael A. Reyes. An aton gihapon assistant principal, hi Ma'am Lorlita Ricablanca. And all the senior high school teachers, maupay nga gab-i ha iyo nga tanan, ngan an tanan gihap mga junior high school teachers. Maupay nga gab-i ha iyo nga tanan. An Dios magabendisyon ha iyo mga kinabuhi. Ate Bec, pangumusta an aton mga kasangkayan? Maupay nga gab-i ha iyo, mga kasangkayan, mga leaders sa Jesus Our Refuge, Tanauan, Leyte, maupay nga gab-i ha iyo. And salamat ha Ginoo nga an Dios nagabendisyon ha iyo mga kinabuhi. Ngan an aton mga kasangkayan ngadto ha iba nga nasod, maupay nga gab-i ha iyo nga tanan. An iba-iba naton from east, west, south, and north naton nga mga kasangkayan ha bug-os nga kalibutan. Maupay nga gab-i, ngan maupay nga gab-i ha imo, Sir Edgar Cadjon, han imo pag-party, no? Watch party. Pag-watch party sa imo mga kasangkayan, ngan an imo mga estudyante. Alright. Hallelujah. Good evening din sa ating mga avid viewers from Imus, Cavite, kay Carmencita Isabelo Luna at sa kanyang anak, si Baby Joaquin Luna. Magandang gabi sa iyo. Sana ay patuloy kang manood sa ating programa hanggang sa paglaki mo. So, sa lahat ng mga kasama niyo diyan sa bahay ni Carmencita at sa mga kapitbahay. So, good evening, Eva Constantino. Magandang gabi at sa Ka-Espada family, kay Ate Belen at kay Brad Bobit. Magandang gabi sa inyong lahat. At sa ating mga kaibigan, at sa lahat ng nag-tune in ngayon, kahit hindi kayo mag-comments, we recognize, salamat sa inyong pag-click, ano? At sana po ay stay tuned po sa ating programa dahil po ngayong gabi ay tayo po ay magkakaroon ng live prayer and counseling. At makakarinig tayo ng mga mensahe mula sa salita ng Diyos at mga awitin na magbibigay sa atin ng kalakasan sa ating mga buhay. Praise the Lord. Okay, happy Pastors Month han aton mga pastors dinhi ha Eastern Visayas District Council. Kan Pastor Badin, kan Pastora Lucrecia Matiga, ngan kan Ma'am Nelly Ibanez. Happy Pastors Day, month ha iyo. An Carlos ngan hi Myra Gayuma, kan Pastor Dan ngan Gina Mokia. Tanan nga mga pastors naton dinhi, ngan pati ha bug-os nga kalibutan, maupay nga pagsaurog han kabulanan han Pastors Month. Salit kamo, mga kasangkayan nga may niyo mga pastors, ayaw niyo kalimti an niyo mga pastors yana nga bulan. Give an appreciation ha iyo mga pastors. No? Ha tanan nga mga members sa mga Christians, may niyo mga pastors nga nakabati kamo yana, kon may niyo mga pastors, Ayaw niyo kalimti ang iyong pastor. Pag-appreciate ha ira mga kinabuhi. Kay an iyo mga pastor, asya ito nagahatag hin panahon para magagahin hin panahon para pagtutdo ha iyo kinabuhi. Okay? Yan. Mag-ampo kita. Amay nga baraan, damo nga salamat, Lord, yana nga gab-i, nga ikaw nagahatag ha amon hin dako nga pribilehiyo, Lord, nga makag-share sa imong mga pulong ngadto sa iba nga mga katawhan. Lord, i-bless mo, Ginoo, an mga kaanakan nimo nga namamati, nga nagakikita ha amon yana nga gab-i. Bless us all together, Lord, in Jesus' name, amen. Amen. Good evening han aton mga nag-tune in, kan Brad Joe Ledesma, an Sunggalia family, an aton mga estudyante, okay? Sa lahat ng ating mga estudyante, sa lahat ng paaralan, at sa ating mga magulang na patuloy na sumusubaybay at gumagabay sa pag-a-answer ng mga modules, sana po ay patuloy tayo bigyan ng karunungan ng Panginoon. So, para sa ating pasimula, Ate Bec, ang ating paboritong awitin, isang masiglang awitin para sa ating lahat. Umabot na liwat an bag-o nga aga, ngan ini nagahatag hin bag-o nga paglaom. Kun kagab-i man ikaw nagmasurug-on, tungod an problema nga diri mo naiilo. Yana nga aga, sangkay ko, maaamkon mo an kamurayawan. Magsarig ka la ha Dios, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabug-at an aton ginpapas-an, ha mga pag-ampo naton kita magin madinarag-on. Di ka magruhaduha, kan Jesus ka la magsarig, ha iya mga iginsaad imo la lauman. Hiya an suok masangkay, marig-on nga sarandigan. Hiya ha aton nagsasaad nga diri kita niya bayaan. Lalara, bag-o nga aga. Lalalara, bag-o nga paglaom. Nagaagi an kagab-ihon, pag-abot han kaagahon. Nagaagi an paras-anon, kon hi Cristo ada ha imo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom. Atubangon mo nga may kalipay, ngan magdayaw ka ha iya. Hiya an suok mo nga sangkay, marig-on nga sarandigan. Hiya ha aton nagsasaad nga diri kita niya bayaan. Lalara, bag-o nga aga. Lalalara, bag-o nga paglaom. Lalalara, bag-o nga aga. Lalalara, bag-o nga paglaom. Nagaagi an Maupay nga gab-i ha imo, Mayor Phil Tecson and Ma'am Penny Tecson. Maupay nga gab-i ha iyo ngan an imo mga anak, ngan an aton mga kasangkayan ha bungto han Tanauan. Yes. Maupay nga gab-i. Maupay nga gab-i ha iyo, mga kasangkayan. An aton mga frontliners han Tanauan LGU. Padayon an Diyos magahatag ha iyo hin proteksyon han iyo mga kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Bag-o nga aga, bag-o nga paglaom. Kay it aton mga kasangkayan, Ate Bec, nga adto ha gawas, aga yana ha ira, ano? So, maupay nga aga ha iyo dida ha America, ha Canada. An aton mga kasangkayan dida Singapore, ha Netherlands, ha Lebanon. An aton mga kasangkayan nga padayon an Diyos magahatag hin kusog han iyo mga kinabuhi. So, yana nga gab-i, mga kasangkayan, magkakamay-ada kita Bible quiz, ano? So, pwede kamo mag-comment hin iyo baton, kay amon ini gintatali iton pinakahataas nga score. So, nagkamay-ada na kita Bible quiz adton una nga semana, kay yana nga October 18, Ate Bec, ano? Birthday ko, October 18. So, imbitaha, imbitaha. Oh, imbitado kamo. Oh. Bali, ito yana nga bulan, amo ini iton an mga pastors, aton gin-appreciate, ano? An aton mga leaders. So, karuyag namon nga i-appreciate liwat kamo, kamo nga mga sharer hini nga programa, an aton mga top fan, nga maka-answer ngani kita pinakataas, may-ada naton premyo aton pinakataas. So, may-ada naton score, Ate Bec, ano? Aton naglabay naton nga semana. May-ada na. Okay, so, maupay nga gab-i ha iyo. An yana pa la nag-tune in han aton programa. Hinaot unta nga aada kamo ha maupay nga kahimtang an iyo mga kinabuhi. Happy Pastor's Month kan Pastor Benji Ilo ngan kan Nina. Maupay Catbalogan, Catbalogan City. Samar. Oh, maupay nga gab-i ha iyo dida ha Mercedes, Catbalogan City. Ngan kan Manuel Deswasido. Oh, Pastor Manuel, didto ha Northern Catarman, ano? Catarman, Northern Samar. So, maupay nga gab-i ha iyo dida. Magandang gabi sa inyo diyan sa Northern Samar, yung aton mga kasangkayan dida. Hinaot unta nga aada kamo namamati, ngan padayon an Dios magabendisyon han iyo mga kinabuhi. Amen. Ngan, Ate Bec, salamat ha Ginoo nga nag-negative aton mga test, ano, aton mga barangay nga diin may-ada nag-positive. Pero salamat ha Ginoo nga padayon an Dios nagbabaton. Padayon la kita pag-ampo, mga kasangkayan, nga iton Tanauan magin COVID-free in Jesus' name. Og bisan diin nga lugar dinhi ha Pilipinas, amo it aton ini katuyoan hini nga programa nga paluyohan naton pag-ampo nga panalipdan han Dios an aton mga katawhan, an aton mga kasangkayan, labi na ha mga frontliners. Glory to God. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Ha siring ni Pastor Diswasido Manuel, Happy Pastor's Month po ha iyo, Pastor Joel, ngan Pastor Rebecca Lerios, ngan sugad man ha iba nga mga pastors. Yes. Amen. Oo. Okay, Pastor, tudo it im mga leaders ngan imo mga membro nga i-appreciate ka yana nga bulan. Oo. So, sige nga, Pastor, prayer is good, but we need cash. Baga intermis ito yan, intermis na. Oo, balitaw, ano. Hallelujah. Okay, maupay nga gab-i ha iyo, aton mga kasangkayan, dida ha iyo mga panimalay. An aton mga suok nga sangkay. Oo. Okay, maupay nga gab-i ha iyo. Okay, Kuya Joel, question na ka dida. May-ada ka na? Okay, magpapakiana kita, mga kasangkayan. Panahon na yana magpakiana, so andama it iyo mga cellphone ngan ig-type iton answer dayon, ano? Masayon la anay it aton Bible quiz kita yana nga gab-i. Okay. Okay, so, adi it pakiana. Englishon ko anay, tapos waray-warayon, Ate Bec. Who was the first person to come upon the injured man in the parable of the Good Samaritan? Who was the first person to come upon the injured man in the parable of the Good Samaritan? Hin-o an syahan nga tawo nga inmabot ngada han tawo nga may-ada mga samad han istorya han Parable of the Good Samaritan. Okay, may-ada tututulo adto, Ate Bec, nga inmagi. So, an siyahan nga inmagi, hin-o? Okay, may-ada na. May-ada na baton? An Good Samaritan nga nasamad. O, nasamad, gintikasan hiya. An siyahan nga inmagi. Okay. Hin-o an siyahan nga inmagi han an may nasamad? Ngan maaram kita, Ate Bec, nga an katapusan nga inmagi, an Good Samaritan. Oo. So, hin-o an siyahan nga inmabot? Sino ang pinakaunang dumating doon sa daanan at nakita niya ang sugatan na lalaki? Okay. Okay? Pangalawang tanong. So, paki-type na iyong mga sagot. Ang pangalawang tanong, okay. Madali ito, Ate Bec. After Jesus fed 5,000 plus people with two fish and five loaves of bread, how many baskets were left over? Pagkatapos na mapakain ni Jesus ang more than 5,000 na tao sa pamamagitan lamang ng dalawang isda at limang tinapay, ilang basket ang natira? Okay, how many baskets were left over? Okay? Number, okay, ang pangalawa. Okay. Okay, madali lang, ano? So, time is up na, Ate Bec. Duha pa la adto. Oh, dalawa pa lang. Okay, ito ang pangatlo. Ito ang pangatlo. Okay. Alam natin yung Beatitudes, di ba? Sa Matthew chapter 5, yung sabi ni Jesus, "Blessed are those, blessed are those." Okay, according to the Beatitudes, who will be filled? According to the Beatitudes, who will be filled? Medyo mahaba ang kanyang sagot, Ate Bec, pero madali lang, okay? Sino ang pupusugin? Sino ang pupunuin? According to the Beatitudes, who will be filled? Yan po ang pangatlong tanong. Sayon la ito. Oh, masayon la. Okay na yun, Ate Bec. Tatlo lang muna. Okay, tatlo lang muna. Mamaya siguro ang... Okay. So, marami nang sumagot, ah. Okay. Five ini. Five ini nga question. Five questions. Pero, yana, ano, tulo na? Tatlo na, tatlo na, Ate Bec. Okay. Ano ato? Ano imo ikatulo? In the Beatitudes, who are those who will be filled? Sino ang mga taong bubusugin? Okay? Sino ang mga taong bubusugin? Alright. Okay, so meron na tayong mga sagot. Ate Bec? Ay. Ano, bibigyan natin na ang sagot? Pwede pa. Mamaya na, mamaya na. Okay. Alright, so dadako tayo ngayon, mga kaibigan, habang tayo ay sumasagot at ang iba nakasagot na. Okay. So, ang pangatlo, Ate Bec, ha, huwag kayong maku-confuse. Baka magkapalit ang iyong sagot. Sino ang bubusugin? Ha? Sino ang bubusugin? Okay? In the Beatitudes, sino ang mga taong pupunuin or bubusugin? Beatitudes. Beatitudes. Okay? Okay. Okay, Ate Bec. Dadako tayo sa salita ng Diyos. Sa gabing ito, mga kaibigan, at ang ating pong paksa ay tungkol po sa pagkakaroon ng kapayapaan sa gitna ng pandemic. Ito'y napakahalagang paksa, Ate Bec, lalo na ngayon na akala natin ang pandemic hanggang ano lang, hanggang May or hanggang June. So, hanggang ngayon, nandito pa rin ang pandemic. Kaya pag-uusapan natin ngayong gabi, paano tayo magkakaroon ng kapayapaan sa gitna ng pandemic? So, babasahin po natin, Ate Bec, itong John chapter 3, oh, sorry, John chapter 16, verse 33, at saka John chapter 14, verse 27. John chapter 16, verse 33. I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Yes. Verse 27. John chapter 14, verse 27. Peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Let us pray. Panginoon, salamat po sa gabing ito, na sa aming pakikinig ng iyong mga salita, ang aming pong dalangin na ang iyong Espiritu Santo ang magturo sa amin at mabigyan kami, Panginoon, ng patuloy na kalakasan ang aming buhay espiritual. Amen. Hallelujah. Panginoon, ako po'y nananalangin sa lahat ng aming mga viewers ng programang ito, An Baton han Imo Problema, na patuloy mo silang pagpalain ang bawat pamilya. Lord, represented ng aming mga viewers, patuloy mong pagpalain ang mga magulang, ang mga estudyante, ang lahat kami, Panginoon, na nandito ngayong gabi, ay sama-sama kaming nananalangin na patuloy mo kaming gabayan at patuloy kang mangusap sa aming mga puso. Ito ang aming samo't dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen and amen. Okay. Paano po tayo magkakaroon ng kapayapaan sa gitna ng pandemic na ito? So, nakikita po natin sa ating paligid na ang mga tao po ay merong pagkabalisa. Nababaraka hira, Ate Bec, hiton nahitatabo yana. May-ada ngani nakakabati ngani la kita hin mga may nag-positive harani nga barangay, ba't mga tawo nagkakalilisang dayon? Oh, labi na kon binubutangan hin lockdown. Mas labi iton adto ha sulod nga gin-lockdown. Nagabaraka. Nga normal la ito, mga kasangkayan. Normal po na meron tayong worries sa panahon na ito. Normal po na meron tayong mga kabaraka ha aton mga kasingkasing. Ngan bisan ha aton mga estudyante, ano, may mga kabaraka. Pagkarawat pa la han mga modules, ano, ma-answeran ko ba ini ngatanan? Tungod han kadamo, pati gihapon mga kag-anak. So, ngatanan kita naatubang hin pagkabaraka an aton mga kinabuhi. Pero dida ha Dios, may-ada naton kasiguroan nga madadaog naton ini nga aton kahimtang yana nga panahon. Diri la kita magturaw, ano? Hindi lang tayo mawala ng pag-asa. Every day ay meron pong pag-asa, araw-araw. Sabi pa ng ating awitin, Ate Bec, "Bagong umaga, bagong pag-asa." So, habang merong umaga, wala pa namang panahon, Ate Bec, na hindi gumising tayo na naging umaga. So, every day there is a morning. So, siring pa han salita ng Diyos, Ate Bec, God's mercy, they are new every morning, di ba? So, kada aga, pirmi bag-o. So, mag-expectar kita, mga kasangkayan, nga may-ada gud maupay nga mahitatabo, bisan ha butnga hini nga pandemic. So, an aton Ginoo, dinhi ha John chapter 16, an iya ini private conversation han iya mga disciples. Harapit na niya, Ate Bec, igbaligya ni Judas. Okay? So, an sunod hini nga mga chapters, nga diin hi Jesucristo didto na hiya Getsemane, nga nagaampo, ngan gin-aresto hiya didto, kahuman na pagbaligya ni Judas. So, ini nga John chapter 16, usa ini nga heart-to-heart talk ni Jesus para han iya mga disipulo. Kinasingkasing gud ini nga iya pakig-istorya han iya mga disciples. So, bilang mga katawhan han Ginoo nga nagsusunod ha iya, mamati kita hin maupay han aton Ginoo kay usahay kon naabot ini nga mga problema, tigda dayon kita hini nababaraka. Ano? Pag dumarating ang problema, bigla tayong nababahala at nanghihina sa ating pananampalataya. So, itong sabi ni Jesus, sabi niya, Sinabi ko na sa inyo ang mga bagay na ito upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Bago sinabi ni Jesus na, "In this world you will have trouble," inuna muna ni Jesus pagsabi na, "Sa akin ay meron kayong kapayapaan." Subalit sa mundong ito, you will have trouble. So, mga kaibigan, mga kasangkayan, iton mga paghitabo, mga problema, naabot gud ito hiya. Kay siring ni Jesucristo, "In this world, you will have trouble." Pero siring niya, "But take heart, I have overcome the world." So, ano man nga aanhi ha kalibutan nga mga problema nga aton ginaatubang, kaya naton ito sulbaron pinaagi hit bulig han Ginoo. Kay Jesucristo, overcomer hiya. Nadadaog niya an bisan ano nga pagsulay, mga pagsubok sa buhay, nadaig niya upang tayo na sumusunod sa Kanya ay magkaroon din ng tagumpay laban sa mga sirkumstansya ng ating buhay. So, si Jesus ang ating kapayapaan. So, ang number one po na paraan, paano tayo magkakaroon ng kapayapaan sa gitna ng pandemic na ito? Kilalanin natin si Jesus. Know Jesus, who is the Prince of Peace. Siya po ang Prinsipe ng Kapayapaan. So, sabi ni Jesucristo sa John chapter 14, verse 17, "Peace I leave with you. Iniiwan ko sa inyo ang kapayapaan. Ang aking kapayapaan ay ibibigay ko sa inyo na hindi maibibigay ng sanlibutan. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid." So, bawal, Ate Bec, na matakot. Kagabi, pinag-usapan natin na God has not given us the spirit of fear. Ano yon? But power, love, and a sound mind. Sa 2 Timothy 1:7. Binigyan tayo ng Panginoon ng kakayahan na magtagumpay. Kaya, mga magulang, mga kaibigan, wag kang mawawalan ng pag-asa. Sa mga oras na ito, kung ika'y humaharap sa isang problema, huwag kang mawalan ng pag-asa. Dahil kasama mo si Jesus. Sabi ni Ate Vic kagabi, "Jesus is with you always." Kasama mo siya palagi, kahit sa gitna ng mga pagsubok. So, sabi ng Panginoon, "Huwag ka lang mabahala at huwag kang matakot." Okay? Yan ang una. Know Jesus. Kilalanin mo siya sa iyong buhay. Kasi pag kilala mo, Ate Bec, ang isang tao, the more you trust him, di ba? Pag hindi mo kilala, mag-aalangan ka, parang diri ka matapod. Pero kung kilala mo hi Jesucristo, magsasarig ka iya, masiring ka, "Lord, bisan ako nag-aagi hini nga mga problema, maaram ako nga ada ka, kaupod ko ikaw." An imo presensya, igo na ito hiya. Di ba, Ate Bec, siring nimo, an imo eksperyensya nga bisan may mga problema, waray naton kakayahan pagsolbar, pero siring han Ginoo, "Aadi man ako. Sadang ako. Ako ay sapat para sa iyo." Kung ang mga problema ay napakalaki, ang mga problema ay hindi natin kayang i-solve, pero nandiyan ang ating Panginoon na sabi niya, "Come to me, those who labor and heavy laden, and I will give you rest." So kung napapagod ka, kung nabibigatan, lumapit ka sa Diyos. At ang pangalawa, allow God to rule in your heart. Kasi ang pagkabahala, Ate Bec, pagkatakot, nasa puso. Nararamdaman natin. Okay? Nasa puso natin. Kaya kailangan hayaan natin ang Lord ang maghari sa ating puso. Sabi doon sa, I think, sa Colossians chapter 3, verse 15, "Let the peace of God rule in your heart." Okay, hayaan mo na ang kapayapaan ng Diyos ang maghari sa iyong puso. Kasi kapag meron tayong ginagawa at kaagad tayong nababahala, Ate Bec, ibig sabihin, yung ating ginagawa ay hindi na tama. So kapag tayo ay wala ng peace of mind or peace in our hearts, ibig sabihin nga mag-iba ka ng, ano, ng direksyon. Baka yung tinatahak mo ay hindi tama. Nababarak, eh, parang, di ba, kung nagbabaktas ka, Ate Bec, nga nawawara, nahadlok ka na, bangin tikain ini nga ako ginbabaktas. So, i-change, change your direction. So, ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng direksyon sa ating mga buhay. Kaya sabi ng Biblia, "Let the peace of God rule in your heart." Okay? At ang panghuli, hindi lang know Jesus, dahil siya ang prinsipe ng kapayapaan. Ang pangalawa, hayaan mo na ang Diyos ng kapayapaan ang maghari sa iyong puso. At ang pangatlo, Ate Bec, this is our favorite verse. Okay? Philippians chapter 4, verse 6 and 7. Ate Bec. Philippians chapter 4, verse 6, "Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God." Verse 7, "And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Wow, purihin ang Diyos. This is a beautiful passage. This is one of my favorite passage in the Bible na sinabi ng Panginoon, through Saint Paul, papunta sa mga taga-Pilipos, sabi niya, "Huwag kayong mabahala ng kahit ano." Tayo palagi, araw-araw, nababahala tayo, nababaraka kita pirmi, kun ano it at kakaunon, ano it aton ibabado, ano it aton ibabayad, it mga baraydan. Pero siring han Ginoo, ayaw kabaraka hin bisan ano nga butang, kundi ha ngatanan, in everything, by prayer and petition. Mag-ampo la. Ngan, with thanksgiving, Ate Bec. With thanksgiving, present your request to God. So, diri kita mag-alang pagsumat ha Dios hit aton mga panginahanglan. Kay nag-aampo ka ngani ha Ginoo, nagsusumat, parang nahaw-asan ka hit imo ginaabat. Okay? It mga pag-ampo, yung ating pong panalangin ay naiibsan ang kabigatan ng ating puso. Kaya napakahalaga sa ating lahat na kung meron kang problema, yung pinakauna mong gagawin ay lumapit sa Diyos. Dahil siya ang may alam kung ano ang solusyon. Tayo, limitado lang ang ating pamamaraan. Okay? Very limited. Dumarating sa punto tayo na wala na tayong mapag-isipan na kung ano ang gagawin. Pero ang Diyos ay milagroso nga Diyos. Siya ay miraculous God, and with God, nothing is impossible. So kapag lumapit ka sa Panginoon, kung ano man ang iyong mga problema, ay kayang solusyonan ng Panginoon. At ang mangyayari, kapag ibigay mo sa lahat sa Diyos ang iyong mga nararamdaman, mga kabigatan, sabi sa Philippians 4:7, "And the peace of God, which transcends all understanding," ito ay lumalagpas sa ating pag-iisip, sa ating mga nahunahunaan. The peace of God will guard. Proproteksyonan han Diyos an imo kasingkasing ngan an iyo mga hunahuna dida kan Jesucristo. Amen. Kaya, we can have peace in the midst of pandemic. Why? Yes. Because Jesus is our Prince of Peace. Kaya huwag tayong mabahala, mga kaibigan. Dadaan din ito. Sila pa, malabay la ini nga mga problema. It imo problema, malabay la hiya. So, just keep smiling, di ba? Keep shining. Okay, amo importante na magin malipayon ka la, bisan ada ka ha butnga hiton mga sirkumstansya. Kay magin malipayon ka ngan la, ada ka ha butnga, diri ka nasasakit, Ate Bec. Di ba? Nagigin maupay it im lawas, maupay it im hunahuna, kun maaram ka nga kaupod nimo an Dios ha butnga hiton mga problema. Amen. Let us pray right now. Father, we thank you. Thank you, Lord. Han imo mga pulong nga diri kami sadang mabaraka, Lord. Hindi kami dapat mabahala o matakot sa anumang hinaharap namin na problema. Lord, alam namin na may mga kaibigan kami, Panginoon, na mayroong mga problema na hinaharap sa kanilang buhay, sa kanilang pamilya. Panginoon, ang aking dalangin na tulungan mo sila, Panginoon. Thank you. Ito man ay financial problem, Panginoon, sabi mo sa iyong salita, "My God shall supply all your needs according to your riches in glory in Christ Jesus. Ito man, Panginoon, ay problema sa pamilya, ito man ay problema sa trabaho, o ito man ay problema, Panginoon, sa sakit na nangangailangan ng healing. Lord, lahat ng ito ay ibibigay namin sa iyo. Yes, Lord. Lahat ng aming mga problema, lahat ng aming pinapasan, ay dinala mo na doon sa Kalbaryo, sa bundok ng Kalbaryo. Panginoon, inaalay namin ang lahat ng ito, kasama ang aming buong pamilya, na ikaw ang Diyos na mag-take charge, Panginoon. Salamat po, pagpalain mo ang bawat isa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. And amen. Praise the Lord. Ate Bec? Music, kuya. Oh, ma-music anay kita, no? Baga, hain na to. Nagatugi hapon. Okay. Adi. Adi man, Ate Bec. Kapayapaan. Okay. Para ha aton nga tanan, meron pong kapayapaan, kamurayaw dida ha Ginoo. An kinabuhi ko hadto pirmi nababaraka. Mga pagtangis ko di naiilob, ngan waray kakadtuan. O Jesus, dida nga ikaw an makilala ko, nga tanan pinakusog nimo, nga tanan gin-upay mo. Kamurayawan nga natikang ha imo, naagihan ko ha kinabuhi ko. Kamurayawan nga hadto pa ginhuhulat, akon Ginoo, ha kinabuhi ko. Nga man han bagyo, kon masyado an kahadlok, kon tumawag kan Jesus, magmumurayaw an ngatanan. Kamurayawan nga natikang ha imo, naagihan ko ha kinabuhi ko. Kamurayawan nga akon ginhuhulat, akon Ginoo, ha kinabuhi ko. Ha kinabuhi ko. All right. Hi Jesucristo an aton kamurayaw, an aton mga kinabuhi. So, diri kita sadang mabaraka, mga kasangkayan. Kay aada an aton Ginoo, an aton kamurayaw, an aton mga kinabuhi. All right, Ate Bec. Ano it masisiring mo, Ate Bec? Yana, baga mamurayaw ka yana? Ay, oo. Always ako mamurayaw. Always ako malinawon. Praise the Lord. Okay. Sige. Sige, basahon naton, Ate Bec, iton mga comments sa aton mga, Okay, let's pray. May-ada prayer request didi para kan Myla or Myla ngan an iya bata. Sige, mag-ampo kita. Okay, mag-ampo kita. Tanan nga may mga balatian yana nga gab-i, aton itaas ngadto ha Ginoo. Amay nga baraan, ha ngaran ni Jesus, kami, Lord, nagapasalamat ha imo nga aada ka, Ginoo, dako nga amon ginadaupan sa tanan, Lord. Nagaampo kami, Ginoo, han mga mahiranat yana nga takna, Lord, nga ikaw magaupay ha ira, ha ngaran ni Jesus. Salamat, O Dios, han katambalan nga imong ihatag ha ira, Ginoo. An may hiranat, an may pneumonia, in Jesus' name. Ikaw, Lord, ang doktor sa tanang mga doktor, Ginoo. Ngan ikaw, Lord, an magahatag han mga medisina para sa mga may balatian. Labi na, Ginoo, usab gihapon, Lord, an mga may-ada COVID positive. In Jesus' name. Amo ini gin-rebuke, Lord, nga muhunong na ini ha ngaran ni Jesus. Mapag-ampo namon, Lord, sa tanan nga may mga balatian yana nga takna. Mahiranat man, Ginoo, may ubo, may sip-on, pneumonia, o ano man nga klase han hiranat. Amo ini gin-rebuke nga mawara ka ha panlawas ngan amo, Ginoo, gi-declare ang imong katambalan, Lord, nga maabot sa ilang kinabuhi right now. In Jesus' name, amen. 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 Hallelujah. All right. So, may-ada pa naton, kon may-ada kita mga karuyag ipag-pray, pwede niyo i-comment atong comment section kay aton naampuan. Okay, so, adi pa hin usa nga awit para ha aton nga tanan, Ako'y Laang Maglingkod, para kita mamalandong hini nga mga awit. Kinabuhi ko mabungaw, ura-ura na hin butlaw, nagbag-o la an akon pag-aba, akihan gud mga hata. Nawara an kabidoan, nagmaupay an kahimtang, paglaom ko tikang la ha imo. Ikaw an kinahanglan ko. Han akon pagkaralta, han gugma nga hatag, kalipay an akon inabag. Imo largo gintambal, ul-ol han kasingkasing, napara an tanan nga kuri ko. Kinabuhi nagbag-o, agi ha imo. Ikaw, Jesus, an bulig ko. Ikaw ang kalamragan ko. Ikaw ang kalipayan ko. Ikaw ang kinahanglan ko. Alright, magpadayon kita, mga kasangkayan, han aton Bible quiz, ikaupat nga pakiana. Nakalista, Ate Vic, ano, an mga answers han aton mga viewers. So, ikaupat nga pakiana, who is the high priest of Jerusalem who put Jesus on trial? Okay, ikaupat ini nga pakiana, mga kasangkayan. Hin-o an high priest didto ha Jerusalem nga nagbutang kan Jesus nga para hiya paghukman? Okay? Who is the high priest of Jerusalem who put Jesus on trial? O ginbutang hiya didto hin pamakiana ngan atubangan han mga tawo. O baga makuri ini pag-translate ha Waray-Waray, Ate Vic, ano? Hin-o an high priest han Jerusalem nga nagbutang kan Jesus didto ha atubangan han mga tawo para hiya paghukman o pakianhan han iya mga sayop? Alright, last question. Ika-kuan, Ate Bec? Lima. Ikapira na? Ikalima nga pakiana. Alright. Anay, mabilin kita hin baga pinakamasayon. Okay. Okay. Ini, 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 ini. Pwede, ano? Ano? Ini. Okay. Sige, masayon la iton. Sige, Ate Bec. Masayon la iton. Oh, mamiling kita hin baga, kuan. How does Judas signal Masayon la iton, Ate Bec. Jesus identify? Hala daw. Ano? Aw. Okay, pwede, ano? Pwede. Sige. Sige, Ate Bec, basaha. How does Judas signal Jesus' identity to the Roman officials? Oh, paano nabaroan? Paano an signal ni Judas para makilala nira, para makilala han mga Jesus, Jesus, han mga taga-Roman official? Oo. Ano an ginbuhat ni Judas para makilala hi Jesucristo ngadto han mga magdarakop ha iya? Masayon la duro. Okay. Hallelujah. Okay, so Okay, salamat hini nga mga mag-inspirational nga mga kanta, dako nga bulig ha amon. Siring ni Hilda Cotoner. Okay, kumusta, Hilda? Okay, tama. Kalipay an akon gin-abat dida ha Ginoo. Happy birthday, Pastor. Okay. Oo. 18 pa tak birthday, 18. Waray kita programa hiton 18, ano? October 18. It birthday ni Pastor, October 18, Sunday iton. Oh, waray kita batunan hin problema. Pagka-Lunes na. Okay. Ano aton kuan? Pakiana. How does Judas signal Jesus' identity to the Roman officials? Oh, may-ada na baton, no? May-ada na. Mag-iba-iba it mga baton, ano, Ate Bec? Diri papreho. Maupay liwat kay diri copy-paste aton mga viewers. Diri papreho it ira baton. Okay? Okay, so, an katapusan, mga kasangkayan, ikalima, paano, pwede niyo waray-warayon iton baton. Okay, how does Judas signal Jesus' identity to the Roman officials? Paano pinakita ni Judas nga amo ini hi Jesucristo ngadto han manarakop? Ano an ginbuhat ni Judas? Paano niya ginpakita nga hi Jesucristo adto pag-signal han mga Roman soldiers para dakpon hi Jesus? Okay, so may-ada na. Okay. Maihap kita, Ate Bec? Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, nakabutang didi iton time. So, it iba nga mga answer na didi. So, diri na naton i-consider iton mga adi na ha urhi. Okay, number 1, Ate Bec. Okay, ato na number 1 yan. Ito, pakiana. Samaritan. Okay, sino ang unang tao na dumaan at nakakita doon sa sugatan na tao sa parable of the Good Samaritan? Number 1, ano po ang answer? May nag-answer nga Jewish, ano? So, it Jewish priest. May nag-answer hin Jewish priest. Oh, may Levite. Pero iton tinuod nga answer is priest. Okay? Priest gud la. Okay, priest la. Okay. Number 2. So, diri pwede an Jewish priest. Oh, diri pwede Jewish priest. Priest gud la answer. Padi. Okay. Pwede padi. Pwede. Padi, pwede padi. Okay, number 2. Ate Bec? Ha? Pira ka basket an nahibilin? Oo. Han pagpakaon han 5,000. Pira? 12 ka basket. 12 baskets or 12. Pwede na 12. Okay. So, damo it nakabaton. Okay, number 3. An Beatitudes. Okay. An Beatitudes, hin-o an mga tawo nga bubusgon han Ginoo? Medyo halaba it answer. So, iton answer, those who hunger and thirst for righteousness. Bisan na la may-ada hunger and thirst. Okay, correct na ito, Ate Bec. Gugutom man pa. Oh, an ginugutom ngan inuuhaw, amo an pagbubusgon, an pupunoon han Ginoo. Okay, pupunoon. Those who hunger and thirst. Okay? So, who are those people nga ipi-filled ni Lord? an mga ginugutom ngan inuuhaw. Okay, number, ano nga, pira na, Ate Bec? Ikaupat. Ikaupat. Question. Sige, ang question. Hin-o an padi, high priest nga nagbutang kan Jesus dida ha trial? Oo. Ginbutang hiya ha trial, gin-trial hi Jesus. Diri hi Poncio Pilato, ha? Kay hi Poncio Pilato, diri it hiya high priest. Kuan hiya in Roman, diri Poncio Pilato. Alright, so, an answer hi Caiaphas. Okay, Caiaphas. Okay, the high priest who put Jesus on trial. Okay, number 5, Ate Bec. Number 5. Number 5. So, paano pinakita o paano ang signal ni Judas para makilala si Jesus ng mga Roman soldiers? Of course, kiss. Ano ba didi? Ginharukan. He kissed him on the cheek. Basta may kiss. Liwat kiss. Okay. Oh, kiss is correct. Kasiring ko, 14 an birthday. Diri, it birthday ni Pastor, 18 pa. 18? Oh, third Sunday. Sunday, oo. Mga kuan na la. Katong Sunday. Oh. 11 yana nga Sunday, pagkasunod 18 na. So, that is my birthday. Okay? Sige. May answer na di, ginharukan by kissing Jesus. Harok. Pwede, pwede. Oh, pwede. Pwede. Ano pa? Oh, harok. Pwede, ha. Okay. Okay, so nakalista it iyo mga answer kon highest score is 5. So, kon nag-answer kamo didi han previous nga mga comments, gin-count ito ni Ate Bec. Tapos, kikitaon naton kon hin-o it mga highest it ira score. So, may naka-perfect, Ate Bec? Kay Jewish priest, diri pwede. O, dapat priest la. Priest, priest la. Okay, priest la. Kay diri Jewish priest. Kay iton answer niya, priest. Pilate the Roman governor. Alright. Okay. So, okay. Waray naka-perfect? May-ada? Waray naka-perfect. Upat la, no? Upat. Four. Four out of five. So, salamat ha Ginoo nga naka-answer kita. So, igdudugang naton it aton mga answer ngadto han last week nga aton Bible quiz. Kon yana pa la kamo nag-answer, so diri madudugang it iyo kuan. At least, buwas, may-ada pa naton chance, ano? Medyo nagtitikaharani nga it ak birthday, magtitikakuri. Ha? Magtitikakuri. Ini mga magsayon la. Sanit pag-study kamo, buwas, sunod nga mga adlaw, magtikaharani nga iton 18, magkuri na ito hiya nga mga pakiana. Okay, mostly nakakuha hin four. Okay, so thank you. Congratulations ha aton nga tanan. Basta an Jewish priest, diri pwede. Basta maaram ka kon hin-o ikaw nakakuha hin four han imo answer. Oo. Okay, kanta kita anay, Kuya Joel. Okay. Praise the Lord, oh. Tinuod nakaka-challenge ini kay kami gihapon, naririsyohan gihap kami hini kay baga na, nare-recall, ano? Oo. Nare-recall an mga kuan. Okay. Okay, habang magpapasalamat kita han aton mga viewers nga nag-participate han aton Bible quiz, han aton mga kasangkayan, mga pangumusta ha iyo ngatanan. Okay, Hilda Kutuner, dida ha Netherlands, maupay nga afternoon ha imo. Ngan an ako, an amon anak nga ada ha Netherlands. Pagdudunggo pa la nira ha Netherlands yana nga takna. So, salamat ha Ginoo, Kuya Jojo, an protection nga ginhatag ha Dios ha iyo. Okay? So, siring ni Carmencita, marisyo la ini, nakaka-challenge. Okay. So, siguro, an Dios, diri kay siguro, an Dios gud naghahatag ha aton hin kalinaw, ha dida nga magpadaop la kita ha iya, no? Ngan sa tanan nga mga panginahanglanon naton, mga kasangkayan, ayaw kita pag-aturaw, no? Mga nanay nga ginkukurian na pagtutdo sa iyong mga anak, bago kamo magtutdo, pray anay. O, mag-ampo, importante pag-ampo, Pray anay, nga tagan kamo wisdom sa Ginoo, ngan ma-challenge ka. Pati nga aton mga estudyante, Ate Bec, nga nag-view yana ha aton programa. Bago kamo mag-answer, mag-pray anay. Bisan la short prayer, nga mag-pray, nga buligan kamo han Ginoo, nga ma-answeran niyo iton mga modules nga iyo gin-answer. Maaram ako, it iba nakahuman na, it iba waray pa. Okay, salamat han Ginoo. Ngan mag-pray kita. An iyo mga panginahanglanon. Yes, Lord. Thank you, Ginoo, daghan salamat, Lord, sa imong pagpanalangin sa imong mga anak. May mga balatian, Lord, nga magbanhod it mga kamot, magbanhod it mga tiil. Ginoo, kuhaa ini, Lord. Ngan mga ano pa man nga inaabat, Lord, mga lipong-lipong ha ulo, mga surok-surok, mag-ul-ol, kuhaa ini, Lord, sakit ha hawak. Tanan, Ginoo, nga inaabat sa imong mga anak, o yana nga katawhan, Lord, kun hin-o namamati, amo, Ginoo, ginpaiwas ini nga mga balatian ha ngaran ni Jesus. Ngan salamat, Lord, han dako nga pag-atiman nimo ha ira mga kinabuhi. Ngan an tanan namon nga mga viewers, Lord, nga nag-comments o waray mag-comments, pero tanan, Ginoo, nga nagkikita, Ginoo, i-bless mo an ira mga kinabuhi. Tanan, Ginoo, nga mga katawhan, Lord, ha bug-os kalibutan, ikaw, Ginoo, magprotektar. Ngan, Lord, salamat han amon, Ginoo, nasod ha Pilipinas, han amon President, Lord, hi President Rodrigo Duterte. Yes, Lord. Salamat sa wisdom nga imong gihatag kaniya ngan an mga subordinates, Lord, nga mo-follow, Ginoo, kun ano balaod, Lord, ha Pilipinas. Yes, Lord. Nga diri mosupak ha ngaran ni Jesus. Amen. Ngan salamat, Ginoo, han kadaugan nga imong ihatag sa imong mga kaanakan yana nga gab-i, in Jesus' name. Amen. Greetings from Malaysia. Pagbati mula sa Malaysia. Hi, Pastor Joel and Rebecca from Gary Ong. Okay. Amen. Magandang gabi sa iyo. Good evening. Magandang gabi sa iyo. Ngan an tanan nga aada han aton mga kasangkayan, ngan wara pa mag-greet naton tanan-tanan nga aadi, maupay nga gabi ha iyo ngatanan. Sugad ini an aton mga buruhaton. So, ako hi Ate Rebecca, magasiring ha iyo, maupay nga gabi ha iyo ngatanan. Ini hi Kuya Joel, magpabilin la kita ha pagsarig ha Ginoo, ha pagdaop ha iya, ha panahon nga may-ada kita mga problema, kahiya an aton kalinaw han aton kinabuhi. So, maupay nga gab-i, ngan good night han aton ngatanan. See you tomorrow. Amo gihapon nga oras, amo gihapon nga programa, An Baton han Imo Problema. Okay, bye-bye. Good night ha iyo ngatanan. Sweet dreams and God bless. Amen. God bless you. Good night.